Wah, daya apa ya niku? Inggih, titiang nénten guru. Oke, sudah pada pudun mereka langsung. Terus, terus. Ayo. Ya. Mula cemara udana. Inggih Ratu, wasana menika atur. Duaning becik jagat duéné puniki durus, durus medal Ratu. Puniki nampekin sané marasa makadurus, makadurus, durus medal kalunguh Cokor I Gusti. Nah, Bang Cidul. Surup sira Sang Satah Kirana. Karena kunang ceraka gaduh marikanang sago panana. Akia ke sira Rakyat Patih Amrang Suknang Raja. Akia ke sira. Sira Rakyat Asmara. Saking suarang tadi mungkin suba nyihna yang. Inggih. Terus, terus, terus. Waluya singari Prabu, panireng buana ring wana diri. Ajan mawas sira, Ratu. Wah! Wah! Ya, ya. Titiang, Ratu, nggih. Ada yang temu ya, niku? Inggih, titiang nénten guru. Oke, sira Bandung Raya Pudun mereka langsung. Terus, terus. Waduh. Titiang sampun siaga, minakadi méngméngang mata jagi nyuton sampun palungguh Cokor I Gusti. Riwus kraman ngrangsuk kunang raja. Nggih, sampun Ratu puniki ngrangsuk raja. Aku mikiran bab kupingan. Kupingan, pangkanya. Oh. Mapetitis Garuda Mungkur. Oh, titis sané Garuda Mungkur. Urung pikanang sarung kanaka katekan mirah. Urapan mas kanaka mas mirah ring guru mangkana. Sesocan mirah. Sesocan mirah, ané mau tamu. Asupan kusumaning warimah. Kusuma warimah, pucuk bangsat maka di bawah ida. Wacan kuluwir wacan sira Sang Gatotkaca. Wacan kusuma. Sakadi paduén Ida Sang Gatotkaca. Ora nelen antuk kusuma ngaran. Nggih, sayuwakti Ratu. Apa kadang geringsing ringin? Geringsing wayang. Wijak pinabeng dering sarwa tembaka kaning. Tumban. Napi wibawan Kediri Raja sakémaon mangkin sampun becik, Ratu Gusti Patih. Cédang, cédang, nuhun, Ratu. Nggih, Ratu, titiang nénten purun ya. Yon. Mari wantun cakes padukan ayo aku katon sira. Wéh. Ya ana rerehan titiang puniki palungguh cokor I Gusti punika ring catus pata. Iya. Tan wina sakadi Sang Hyang Kala Mertyu manara silingangan palungguh cokor. Mawibawa. Mawibawa sayuwakti. Maruru karo. Maruru karo aé, Ratu kapidan. Nyangkul. Titiang palungguh. Iya. Lah, mari wonten ing wana diri kaya katon sira. Di gunung alas. Aé. Ayo, muji-muji. Oh, tangan pun, pun kita ada. Nggih, titiang sarikan nggih. Nggih, durus. Madali, Pak Luhut. Bila waktu. Ayo. Ya, ayo, dong. Titiang nénten purun dok, Ratu. Oké. Nggih. Ngiring dané masolah. Ayo, semua. Oké. Nggih, sampun iku, sampun. Oh, cerakan ulun poin lari ke makar. Oh, inggih, titiang. Paran menawa ana ade sayata dateng mriki, Bro. Nah, atur. Sané makawin nika nangkil niki. Sayuwakti Ratu. Sawiréh sing da boya jeneng Ratu. Jagat Ratu niki ring Kediri Ratu. Sané mangkin Ratu, sané madué patutan puniki. Duaning jagat duéné puniki kawruh antuk I Duratmaka. Ngawinang sami pertak janané. Menawa kita mawruh Sang Agung, ya makawin. Matur-matur, nggih. Sané mawinang sapunika sing Ratu. Datang ngeling. Sira Walu Ratih Dirah angutus sisiannya mangaran Wirat Sungsang. Dong sisiané Walu Nata. Ya. sayuwakti patut, Ratu. Apan menawa walun ada tan suka putri nyekolah. Wis sampun uning puniki orti Ratu ya, Raja Ratu. Kadang kadung, pada kadang karas. Nih, suba karman iraga dini nampedang kéngkén buat. Beginawe anaké agung tur makejang lantas namped. Nggih. Aduh, bener, Cak. Iwau samangkana sojah angkat. Aduh, rupa. Kayun Ratu ini terus, terus, terus. Oh. Siap. Wirata Sungsang kuwi kan? Nah, Nyai Wirata Sungsang. Luir kadi alayaken adika sedang mati. Wong sing jadelen nulunin macan medem anak ibu Nyai. Menawa kita natan loro. Adi aku kadi dayan pemawan ikang kediri. Nah, dong sing mirip nawang. Wirata Sungsang nawang. Kéngkén, kau beli jaya, penggawa, penggawa ni. Mati sira rakyat mati. Ajar. Nah, dong, tinggal pesan wagan, oh, kuping Nyai ni Wirata Sungsang, jani déwék. Ira watengi raksina, wéh. Dadi kita ngawe pretan pecah. Dong kéngkén itungan Nyai ni. Nak para ratu ni dini ané ngawe kasmala. Dong ujang panjak gelahé, endah ané. Ya, ping kéné ulah duduk kesatria. Dong sing kesatria, anak bukan kéto. Cerako? Ya, ya, Bu. Lama kada tansep tur puri lapan. Nggih, nggih. Uga sampun. Sekarang TP. Iya, sampun. Dalam nih, ya, kami. Ayo, pada. Ratu, mari kenang catus patah. Jangan, suba neked di catus patah, di pepatut. Suarané kanang kokila, mangka kebong luluané kanang semua. Getis tuut-tuut. Tuut-tuut itu masih. Aduh, kok keraung cicing ini. Nah, né suba cirin né santet. Jadi ratu, lo mau tamu né. Nggih, iki sampun ngawe ketuk-ketuk kula nanti. Aduh, aduh. Nah, ampun ngenih temen. Wis man sira Wirata. Nah, puniki umah ya Wirata Sungsang. Waton taruhan dira. Iwak sing manusa. Dong punyan bingin gedé pesan. Taler bangsing-bangsingipun magantung ban sarwa sukun-sukuné manusa ada lima paglanting ada jeroan ada masih silang manusa. Atur wasila alepeh waluh. Tepuk jeneng. Apa tuh? Ada batu gedé lelempeh. Sorya ada sono petak. Oh, tepuk jeneng cicing putih di beten. Batu nane lelempeh tuh. Wih, yén kéné bicara purun aku yén saya sampai itu. Kéngkén ya cara umah léak. Waduh, waduh, waduh. Ini sakit, Bu. Nah, tuh ada. Api uli kangin penekané, Dun. Tak warnané. Putih warnané. Sang aksarané. Yén ada di aksara, sang aksara, sang, sang, sang. Apa yang disuara sasung? Sing ada lén, Ida Sang Hyang Iswara, ijen paribrahma. Ya, barang wadai. Dong yén di paukudan manusa, di papusuhan malinggih aksara sang. Ida Sang Hyang Iswara di pengusung. Aduh. Ih, saking daksina. Nah, wénten napi puniki rauh dari saking Barang. Barak puniki menihané. Wah, wah, bang, acara-acarané. Apa yang Prabu Sastra? Sang Hyang Prabu, Icén Baluran. Ayo, Sang Hyang. Yén dipukudang manusa, aksara bang miwah Ida Betara Brahma, dimati palinggihan Ida. Aduh! Aduh! Wih, benar. Geni jenar, prapta seka. Duh, api kuning, Dut. Apa Hyang Mahadéwa maweh Madura? Hyang Mahadéwa ngicén. Ida Sang Hyang Mahadéwa ngicén panugrahan. Aksarané ya. Wetang puniki nerahang ring aksara punika. Iya. Nggih. Yan mana wénten panalim ing Madura. Yén ring panalim di Madura. Diungsilan tongos niku. Oh, di bebuah di manusa. Nggih. Aduh. Ih, sampai putar. Nah, ada api tegel kajut. Ireng warnané. Dung kresna warnané selem. Wah, aksarané. Nah, atura aksarané. Apan Hyang Wisnu wus sasu. Ida Sang Hyang Wisnu ngicén panugrahan. Nah, nah, yén di Kuanalit, di Ampru, di Nyali, itu linggih. Aduh, waduh. Ini takdir mati. Wénten api ring tengah-tengah. Aduh. Panca warna warnané. Tuh, lima paniki warnané. Apan Hyang Siwa wus sasu. Ida Sang Hyang Siwa. Lan mari kanang buanané, ikanang tumpuk kenadi kenang. Dong ditumpuk kenadi, Ida Sang Hyang Siwa meniki ben ukuran manusa. Ah, Wirata sungsang, Wirata sungsang, Ai. Ya, dia nang ida buana kawisayan tu. Yadi asun maimbek panca kesaktian Nyaine. Ya, iya, teki rakyat tas karo mengko tas mulus. Niki andel-andel muri Kediri Raja, nenten bakal mundur puniki Ratu. Yatna, yatna, kok ya, dia? Dong melah ngambil jiwa permana, Nyai. Oh, nggih. Amit kenang sakti. Nggih, sudah, Ratu, sudah.